Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 11 tarík Julai 2026. Aijja din óilde cónibar. Onorár muúntu Arkanor bútore zibá Mog bagi asé, hítararé Bangladecór sorkaror torfóttun asé gereftar goijjé hoódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé zeén niki Arkanor bútore Buwa cóor asé, Buwa cóoror mazé de asé militari kaunsilor torfóttun 20 foijjonto bom mariyaré bagi parti ókkolore de asé hótom goijjé de, aró becá beci bagi parti ókkol gáil óiye de, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Koksbazar eriyar mazé Bangladecór zobinor mazé zeén niki manúic ókkol bocobac goré de asé, tará becá beci faní uçónor zoriya de asé, becá beci manúic ókkol nuksan óiye de, ar manúic ókkolottún hóti óiye de, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Arkanor bútore din bodin de asé faní, tuán solonor zoriya faní beci ói giyé de, inor zoriya de asé manúic ókkol ocánti perecanit asé hoódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé Falaccúr mazé Arkanor bútore zeén Mog bagi ókkol asé, tará ehónor thaimor mazé becá beci dhooror mazé, hóufor mazé asé. Din bodin militari kaunsilor torfóttun jet plane ókkol loi zai zai baade de asé bom ókkol, hawai hamla ókkol gorónor zoriya becá beci din bodin Mog bagi ókkolor moutor aró de asé Mog bagi ókkol gáilor. Toi hás gorí ehónor thaimor mazé kessú Mog bagi ókkole de asé nizor janoré basaibólla buliyaré Bangladecór zobinor mazé de asé faraibólla buliyaré kucíc goijjé. Héndilla thaimor mazé Bangladecór BGBr torfóttun, border guardor torfóttun de asé Mog bagi ókkolore de asé dóijje de hén hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zeén faraibólla buliyaré kucíc goijjé de asé Bangladecót, hítararé de asé Bangladecór sorkaror torfóttun, BGBr torfóttun de asé gereftar goijjé. Toi hás gorí zeén niki Mog bagi dóijje de asé, tarár fúañti de asé kessú Bandorbon elakar de asé Sakma ókkole de asé sáñt der Mog bagi ókkolore de asé modot goríbolla buliyaré, hén hiyaré Bangladecór sorkaror torfóttun de asé lekíyaré aiccé. Toi hás gorí de asé zeén niki Bangladecór sorkaror torfóttun Mog bagi ókkolore Arkan Army buli hoiyaré zará foriso de, tararé dóijje de asé, tararé de asé Bangladecór sorkaror torfóttun ain motafek, kanun motafek de asé sáza diyaré zaibo hoiyé. Toi hás gorí din ducmon ókkol dóijje de asé, tararé de asé zendilla niki Rohingya koumor neta ókkolore dóriyaré bondo gorí raikké, héttinore de asé zobordos goríyaré de asé sáza dibo buli añára Bangladecór sorkarore de asé request, onurod gorír. Toi hás gorí zeén ducmon ókkol asé, tará Arkanor zobinor musolman ókkolore de asé din bodin de asé dórmor uore gorí baade zai zulum ottacár ókkol gorér. Arkanor mozlum musolman ókkol ehón foijjonto zeén Mog bagi asé, tarár zulumor mazé de asé dufai asé. Hás gorí Arkanor musolman ókkolor buliyaré de asé zalem ókkolor zulumottún hefazot gorá fán Allah pakor hañsé bekkúne dua goríyum. Toi aró de asé zeén niki Bangladecór sorkaror torfóttun bagi parti ókkolore dóijje de asé, hítara de asé kanunor hélaf de asé borderore kros goríyaré Bangladecór mazé golibolla buliyaré, Bangladecór mazé aibólla buliyaré kucíc goijjé, hénolla buliyaré Bangladecór sorkaror torfóttun tararé dóribolla buliyaré de asé baddó óiye, hén hoiyaré de asé Bangladecór midiya ókkolor torfóttun lekíyaré aiccé de dahá zar. Toi aró de asé Arkanor bútore zeén niki Buwa cóor asé, híyanor mazé de asé militari kaunsilor torfóttun 20 foijjonto zeén jet plane zai baade bom ókkol, main ókkol maijjé de asé. Hín maronor zoriya de asé dhákur dhukor de asé awam civilian public ókkolor de asé só zon foijjonto manúic ókkolor mout óiye, hén hiyaré Arkanor bútottun riport lamiyaré aiccé de dahá zar. Toi aró de asé 24 zon foijjonto de asé militari bomor zoriya de asé manúic ókkol gáil óiye. Toi becá beci de asé bagi parti ókkol de asé hótom óiye, hén hiyaré militari kaunsilor torfóttun de asé lekíyaré aiccé de dahá zar. Toi hás gorí ehónor thaimor mazé militari torfóttun de asé dhoilla platform ókkolor mazé, elaka ókkolor mazé bom ókkol, main ókkol maronor zoriya din bodin de asé bagi parti ókkolor moutor. Te aró de asé militari hamlar zoriya de asé zeén awam civilian ókkol, public ókkol asé, tará din bodin mout ódde, becá beci gáil ódde, héndilla dahá zar hén hoór. Te hás gorí de asé militari torfóttun de asé zetodin foijjonto zeén bagi parti ókkole town ókkol, elaka ókkol kobza goijjé de asé, zetodin foijjonto arbar wafes loi félai no fare, hetodin foijjonto de asé militari torfóttun bagi parti ókkolor uore hamla solaiyaré zaibo hoiyé. Te ehónor thaimor mazé zeén niki zalem zalem asé, tará tará bazi giyé, híndilla de asé añára matá no gámaiyum. Te aró de asé zeén niki Koksbazar elakar mazé de asé zeén niki manúic ókkol bocobac goré de asé Rohingya koum óite ar Bangladecór estániyo bái boin óite becá beci zor donor zoriya, faní uçónor zoriya de asé manúic ókkolor becá beci hóti óiye, hén hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé zeén niki musolman ókkol Bangladecór zobinor mazé de asé fanir zoriya ocántir mazé asé. Te hás gorí tarálla bóli Allar hañsé dua goijjum, ze zeddúr fari héddur de asé Allar saiyóre de asé musaada goríbolla bóli aró kucíc goijjum. Cúde de asé Rohingya koum nuksan ódde, Rohingya koumor mout ódde héndilla no, aró zendilla geram estaniyo de asé manúic ókkol bocobac gorédde asé, gerami ókkol. Te hítararó de asé nuksan ór hén hoiyóre Bangladecór midiya ókkolor torfóttun de asé lekíyaré aiyér. Te hás gorí de asé fanir mukabelar zoriya de asé beca beci manúic ókkolor nuksan ódde, hóti ódde asé. Hítaralla bóli aró de asé bekkúne Allar hañsé dua goijjum. Te aró de asé Arkanor bútore beca beci dhoilla dhoilla thoún ókkolor mazé de asé fani uçónor zoriya beca beci manúic ókkolor torfóttun tuwán óiye hén hoiyóre de asé kissú hóbor battiri ókkole hoódde dehá zar. Beca beci fanir zoriya de asé Arkanor bútore manúic ókkol beca beci ocánti perecanir mazé asé. Kissú kissú zaga ókkolor mazé de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zai zai baade de asé Mog ókkolor de asé modot gorér, ar kissú Rohingya koum bocobac gorédde héndilla zaga ókkolor mazé de asé aijjó honókkan modot loiyaré de asé honóggua parti no za hén hoiyóre de asé perecanir sáñte zahér gorér. Hás gorí de asé ziín niki Mog bagi ókkol asé, ehón foijjonto dórmor uore gorí baade ziín Mog ókkol asé de zaga ókkol asé, Buddhist koum ókkol táke de zaga ókkol asé, híinor mazé zaiyaré de asé bagi parti ókkolor torfóttun de asé modot ókkol gorér hén hoiyóre de asé kissú information ókkol lamiyaré edde dehá zar. Te hás gorí de asé Arkanor mozlum musolman ókkol ziín niki ehón fanir zoriya ocántir mazé asé, taráre de asé añára Rohingya koume zeddúr fari héddur de asé Allar saiyóre sodokar niyote de asé modot gorí faribólla bóli aró de asé Allah pake fottí uggwá bái boinore de asé toufik nosib gorouk. Hás gorí de asé añára mozlum koum dece bidece ziín asé bekkúne de asé Arkanor bútore Bormat zaiyóre zibon zabon gorí faribólla, añárar baf dade zendilla gorí de asé zibon zabon goijjé héndilla gorí faribólla de asé Allah pake fottí zonore de asé kobul gorouk. Te añí oniyó de asé nizor hókolla, nizor right olla, ducmon ókkolla, zalem ókkolla fight gorí faribólla de asé Allah pake fottí zonore de asé kobul gorouk. Te hás gorí de asé din bodin de asé Arkanor bútore Rohingya koumor hókolla, Arkanor zobinor azadire hásil goríbolla ze bái boinor torfóttun mehénnot kucíc gorédde asé, taráre de asé zalem ókkolóttun, ducmon ókkolór mukabelattún Allah pake zitaiyaré rakíban bekkúnore de asé Allar hañsé dua goijjum. Te hás gorí ziín niki Rohingya koumor bútore dhoilla dhoilla parti ókkole Rohingya koumor hókolla bóliyaré ham gorér bóliyaré dece bidece fori táikki de asé Rohingya koumor nam loi loiyaré. Te hítara de asé Arkanor zobinot zaiyaré Rohingya koumor azadilla ham goríbo bóli, mehénnot goríbo bóli añára bekkúne acá gorí. Hókkani ulamaye keram ókkolór torfóttun elan gorédde Rohingya koumor fuain ókkol beca beci de asé hóraf ói zargói, manúic ókkolór maa boin de asé beca beci beporda behiya ói zargói. Fottí zone de asé, fottí zonor boinore, maa boinore de asé izzotor sáñte, pordar sáñte rakíbolla bóliyaré kucíc goríba. Hókkani robbani ulamaye keram ókkolór hotáre fúniyaré amol goríyaré de asé Arkanor zobinolla mehénnot goríba bóli de asé bekkúne añára acá ummid gorí. Te añára dóilla eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.